Yafikanso nthawi ya programu ya Tikudziweni pano pa Times. Ine dzina langa ndine Alick Ponje. Mu programu ya Tikudziweni timakhala tikucheza ndi anthu osiyanasiyana kuti tikhoza kudziwa zambiri za moyo wawo. Timakhala tikucheza ndi andale, ochita malonda, azitsuzo, osewera mpira, oyimba ndi ena ambiri. Cholinga chake nchoti tikadziwa zimene akuchita komanso zambiri zokhudza moyo wawo tikhoza kuphunzirapo ziwiri kapena zitatu. Ndipo lero tikhala tikucheza ndi oyimba nyimbo za chamba cha reggae, Limbani Banda, kumufunsa akuti ndi Lambani Dube. Kalekalelo ife timamudziwa ngati Limbani Banda, ndiye timva zambiri kuti dzina limenelo likuyenda bwanji. Kodi munthu umangosintha dzina poti wadzuka mnjira ina yake? Takhalani pompo. Program imeneyi, a Limbani Banda. Ndathokoza kwambiri. Limbani Banda. Zina mwalakwitsa kwambiri zinalo, komabe tathokoza potilandira, koma zina Ndalakwitsanso mwalakwitsa. bwanji dzina? Zina ndi Lamban Dube, Lamban Dube. If you want, you can call me Lamban Dube. If you want, you can call me Lamban Dube. Maina amenewo ndi amene ali Dzina lenileni la makolo anu ndi liti? Limene ndipasa makolo anga? Ah. Lamban Emmanuel Cornelius Banda. Lambani? Limbani. Kodi dzina la Limbani panopa Oh. limathawathawa mkamwamo, dzina lopatsidwa ndi makolo? Laipa panopa? Eh, kuyendayenda kutu kumathandiza so. Kuyendayenda kwene kuti? Kuyendayenda, kulukauluka mwamba mathandiza pene umayamba kuiwalatu. Makolo anakupatsani dzina, inuyo munaona kuti dzina la makolo lisira bwino? Lopoyira. La makololo? Eh, maina opoyira ina Limbani, Mavuto, Chikhulupiriro cha maina opoyira amene. So umati munthu uzikula kumakhala nawo maina akalemecha, maina opoyira. So inuyo makolo anakupatsani? Eh, makolo achana na opoyira, simazi na anthu opoyira maina amapeka. Makolo anu, makolo anu sanaganize Ana anthu bwino. opoyira, ana anthu saona kutali. Munthu ungampase mwana zake Mavuto, Limbani? So inu inu Maina. Inuyo sanakupatseni dzina labwino yayi? Ah, izina lopoyira. Makolo anu ali moyo? Izina la minyama. That's why panopo I always fight against everything imene mafuna kupanga. Makolo anu ali moyo? Anamwalira kalekale. Chifukwa mukuwanena pano sanakupatseni dzina labwino. Ndimauza lero ali moyo, maziwa kuti ndinali Lambani. Ndimauza kuti ndinali ndalituluka. To. Analituluka kale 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 kale. Pa chiphaso cha unzika pali chani? Lambani. Yayi, Lambani lo. Nasintha tu zina olochisa kuziwa, nasintha. Oho. I changed the name and I paid a lot of money, change the name. Eh, Passport munasintha? Lamban Dube, eh. Chiphaso cha unzika? Lamban Dube. Lambani Dube linachokera pati? Lambani, ndili ku America azungu akalipha kuchifoti Limbani. Ku America mmakataniko? Ah, kangoyenda kuti mumafuna basi mukapita ku America ndomupitiriza ntchito pena, makangonjoya pena. Inu makanjoya ku America? Eh, ah, manjoya kuna kusumira kufuna. Ndalama zake mumazitenga kuti? Basi, ndalama zimapezeka kuti munthu kwakhala kuti umapemphera kwambiri, Mulungu amakuwasa zimene ukufuna. Inu ndiopemphera? Kwambiri. Mumapemphera mpingo wanji? Wachikondi. Mpingo wachikondi ndi uti umenewo? Eh, mpingo wachikondi ndi mpingo umene So mwati dzinalo azungu anakupatsani, amatani azungu? Azungu amene pamanga pronunciation ya Limbani, ndamati Lambani, "Hey, come here, Lambani, Lambani, how you doing?" So anazoti, "Oh, zina kumaliti sizija." Azungu kulephera kupanga pronounce Limbani, ndakatchule Lambani. Lambani. So ifoti zachokera kwa mzungu, mwati nde zenizeni? Ayi, anandipangira pronunciation zinanga amene ndimafuna lilakhalira ano. You know, I liked it. I liked Lambani matanthauza Eh, chani? Lambani. Lambani is, you know, Lambani is something like that is exceptional. Chiyankhulo chanji chimenecho? Chiyankhulo chanji? Chizungu. Eh, zinthu zokuti zinthu zokuti chinthu chinake chabwino. Eh, eh, Lambani means chinthu chinake chabwino. Ndeno ono tosati limbani zimbana ndi anthu, koma ndikhale chabwino. You have to be a good person. Have good personalities, osalimbana ndi anthu, kumapanga zinthu zanga basi. Simmalimbana ndi anthu no? Ayi, anthu simalimbana nawo. Anthu amanena kuti iye mumatulutsa timavidiyo tonyoza anthu, kumene sikulimbana ndi anthu? Mazoona, anthu ena ndopusa, anthu ena ndopusa. Ukamauza malangizo amadana nawo, amaona ngati iwe yoku. Inetu ndimauza malangizo because ine I don't need anything from anybody, koma ndimaziwa kuti anthu ena ake zimene ndimauza zimene ake zimathandiza ena, zimapindulira. Ine ndakumana ndi anthu amwe zoti, "Amwene, mukundiona ine mwega ndayimika popo, ndimapanga ndi follow kuti inuyo basi," because anthu ngati ifeyo, wina akakuzoma kuderera, koma wina wake amakuona ndiwe munthu wofunikira mmoyo mwake. Nde ena amakhala ali mbali yako, ena asali mbali yako. You can never please anybody. Sugulisa ice cream, siweso ndalama. Nde inunso kuti ku program yanu iyi, ena kangoti ikangooneka pa TV, nthawi waizimisa, Anthu waita ku amayikonda. Zodiac. Eh, Yeah, anthu amayikonda. Ndiye ndikuwuzeni, Anthu amayikonda. you can never, you can never, never, never please everyone. You are not money. You don't sell ice cream. Anthu amene amanga please everybody, ogulisa ice cream ndi ndalama, eh? So mumapanga ti mavideo tija tonyoza in the name kuti mukulangiza? Ngati chani? Nthawi munadzakamba iya sukulu yopanda ntchito. Ngati? Kaya ma graduate Kodi angotani. Ndedaonani dziko lokhala ndi magraduate zaka 58, mungaloze chani chimene chikuwapindulira anthu osauka? Pomwe ineyo eti ntakhala kuti ndineyo amene ndi mpando umene ali magraduate aja, ndisintha miyoyo ya anthu. Chifukwa chani? Mutu mwangamu muli experience, eh? Muli inspiration, si muli education. Education means to be brainwashed, kutembenuzidwa. Sukulu munafika nayo patali bwa? Hayi, siku sinapita. I only Chifukwa have, mukunyoza za sukulu. I only have inspiration because I didn't want education. It's nothing that I wanted. I really wanted. Olomanga nikauza. Muli ndi ana? Muli pa banja, by the way? Hayi, ndisinde babanja. Mandi ndi partner. Amene mumakhala naye? Partner amatha usakhala naye, olokhala naye ndi partner wako. Ali kuti? Eh? Ali kuti? Pano pali ku UK kai. Umabwera. Partner yo? Eh, abwera kusoma. Amakhala kuti? Amakhala kuzomba. Mapano papita kaya kukanjoya kai neso ukaona Ndi zokenda. ndani kuti amene? Eh? Ndi ndani? Uzamuzika kusogoloko. Ndikazafuna kuti muziwe mzazi. Yeah, ifwa ena manena kuti khangati munatengana ndi ena ake foti ali ndi ndalama. Ndani? Inu mukaningana ndi munthu wadani ndra? Nkutheka inu Do anthu you, do you mean inuyo mungatenge mkazi outi mankonda chifukwa tani ndra? Nkutheka ngati ukufuna ndalama. Ndiye kwa munthu ngati ineyo, ine I come from a family where there are billionaires. Oh. Eh. Kuti kumeneko? I know, but my Mesa kunena kuti makolo anu anamwali family? Family, my family, my brother, my sister, my brother is a billionaire. If I want, Billionaire. If I wanted money, Ali kuti? Alizomba. He has got houses everywhere in Malawi. Ineyo So simunatsate ndalama kwa partner sinatsate wanu? ndalama kwa partner wanga. Ndimagwirizana naye. Partner wanga ndikamuuza khalapa, ndikupeza, ndimapeza pati. "Honey, I'm in the bank," ndikampeza mbanki. "Honey, I'm in the post office," ndikampeza post office. "Honey, I'm in the toilet," ndikampeza mti. So no, ineyo, why should I go for somebody just because I'm looking for somebody who can give me peace? Muli ndi ana? Eh, ana ndinawo. Changa? 17. Tamakambani za serious. Eh, Muli ikafika ndi ana? bepo, ikafika bepo masusa 40 weni mamuna ofoka. So no, Muli ndi ana? Eh, ambiri mbiri. Angati? 17. Ali kuti? Eh? Ali kuti? Alipo, ena ma investors, ena ali kunja, ena banga zawo, basi no. Nakula panopo, 50 years is not. Kuti muli zaka 50? Yeah, I'm 50. Nde upeza kuti zaka 50, anthu amazantenga benga ndi mwana, chifukwa ndi chamene ndimasiyang'anira, because I'm always in the gym, I'm always doing things, simafuna kukalamba sana. Ndi anthu amazantenga ngati mwana, umatenga ngati baby. Ana anu Ndifake mwati ali kuti? Alipo ana mbirimbiri. I say Germany, you go to Australia, you go to United States, you go to South Akukhala ndi Africa. ndani kumeneko? Azimayi awo. Ah, kodi muli ndi One, akazi ambirimbiri? one woman each, one child each. Osamaberekera akazi mmodzi ana four bwanji? Ndichigala. Why you want to give a woman hard work? What's your problem, you? Ah, ali mbali banda pachamukana. Lamba nduwe ase, usamanya sise zina naweso bwanji kodase kwatani? Lambani Due. Yeah, man. Last time tikucheza pano 2 years ago, nkhani yayikulu inali ya kuimba. Eh, man. Anthu amanena kuti mkulu amene uja anatha, nyimbo sizikumveka, sizikuoneka. Ndiye ine ndalonjeza kuti ayi, mkulu uyu anena kuti akutulutsa nyimbo, ndidzamuyitananso adzabwere pano. Mwabwera pano, nyimbo zili kuti? Amwene, tinali mavuto ambiri nyimbo zakuti zituluke, ifoti kwambiri kunali mavuto ambiri mbiri. Komano ine kuti ndine ndipakamapanga apa zoneka ngati munthu waboza for everybody thinks I'm a liar or even kuti natha chanchani, koma basi matima muzati masangathe. One thing, Zoti anthu amene amanena kuti munatha Lamba Dube represents music in Malawi. Kodi inu mumayimba nyimbo zake ziti? Zabwino zothandiza dziko. Ngati ziti? Fine, nyimbo zake ndimati Kulira kwa kholo sumayiziwa we? Yokhayo kumwene. Africa sumayiziwa? Eh, yokhayo Sumayiziwa? kumwene. World crisis sumayiziwa? Sumayiziwa okongola sumayiziwa? Nakafumbwe sumayiziwa? Nyimbo zimene Eh? mudalonjeza kuti mutulutsa Eh. zili kuti? Nyimbo zozi studio, producer wanga ndabwera naye uyo kuti akukuze. Abwere pano, abwere Eh, pano. abwere. Pamene kesotelera pano. Alongosolere. A producer, tabwerani, tabwerani. Akuti akuluwa nthawi zambiri ndimaona ngati kuti anachenjera kwambiri mkamwamo. Amayankhula zinthu zoti palibe. Last time anandiuza ayi, ndikutulutsa nyimbo zambirimbiri. Nde tauzeni anthu, nyimbozo zili kuti? Ah, nyimbozo zilipo. Ngoti imene anayamba kufotokozera kale mje, takhatuma ndi ma challenges osiyanasiyana kuti zituluke mu nthawi yake. Ah, challenge yayikulu inali kuzimazima kwa magesi imene kumavuta pakati muja. Timakanikano kuti timakanika kuigwira bwinobwino time yake, kuti lese imene tifuna tilowe mu studio mamawa, kwa mwina nthawi imene magesi azima, situzo tayaka nthawi zanji mwakuti ndi zimene. So nthawi yonse ifa, like I said kuti last time tinali nawo limodzi pano, it's over 2 years ago. So nthawi yonse nkhani inali yamagetsi, osati nyimbozo panalibepo, amangopanga basi? Nyimbozo zinalipo ndithu, zinalipo ndithu. Komanso mmene mmaziwira eti kuti tijambule nyimbo, sitimangojambula kungoti tingoyerekeza kuti lero tijambule nyimbo 10 pakamodzi. Nyimbo zoti zabwino zimafunika kudekha kaya. Oh, nyimbo Fasilira nyimbo bwinobwino. zakulu mumazitenga kuti nzabwino. Eh, nyimbo zake ndi zabwino kwambiri. And kwa ineyo ndoti it's a privilege eti kukhala kupanga produce nyimbo za iwowa, chifukwa kuti Kontero limbane ayi, chabwino, tamba tamba ndithu. Ndithu. Kakhaleni. Alright. Akuti nyimbo zilipo, zikubwera. Kodi amwene, fetu ndimapha sound, koma vuto tinakulira mu society yomwe sifuna kumva chilungamo yayi, imafuna kuti tizikhala ngati tikunyengerera kapena live ija zichakupempha. Ife simapempha munthu, ife ndi ma investors. Investors? Ife ndi ma investors. Kupanga invest muchani? Kulibe koyimba mwa kunoko amene anatengapo ana ang'onoang'ono kuwapangira kuwagulira nyumba, ndikumadyesa, ndikumamveka. Munagulira nyumba ino? Ah, Ali straight kuti? up. Ali kuti? Balaka. Like cha orphanage? Iya, bandi zikhamene mumwe azipanga zawo. Ana amaimba zawo? Anawo mpaka pano panatukuka pano, ena kumagwisa ntchito, oyimba akuluakulu amagwisa ntchito ana, kuti ine ndazoti anawo, I have to invest in them. Yeah, I have to invest in them. Palibepo oyimba napangapo zimenezo. Awo samafuna kuti oyimba chakatchuke kayoko atenge azagwisa ntchito, pomwe ineyo I find it kuti music is what I mean, music is what I represent. Nyimbo zanuzo anthu amamvera kuti fa ine nde Kola bwe mazoti ndini mafans ambiri, kuma mafans anga Ali kuti? ndi a class. Oho. Si sachisawa watu, mafana amene amakonda dine, anthu amakonda nyimbo zanga si anthu achisawawa, simbata atatu. Ah ah, music yange imakondedwa ndi anthu okuti Tsono munthu woyimba kumanyoza anthu choncho, amvera nyimbozo? Kufana kunyoza anthu. Ah, kodi ife Simbata. kodi nyimbo zimene timayimba ife, anthu amalawi tamanda kumvera kunja akamvera? Ife ndi anthu okuti olati apanda kumvera amalawi, kunja akamvera? We have got a lot of connections, timacheza ndi anthu ambirimbiri. That's why Mulungu amatidalisa, ife timayimba nji pa chilungamo. Ife simafuna brainwash kamena ku backbiting. Manama. Zimene mayimba zija mumati ndi reggae? Roots rotten moving reggae. Ndiye kuti imeneyo yanu yanu? Imene ndinapanga no create ine, imene muli manganje, muli reggae dance, muli roots reggae, muli South African kind of reggae. Chimene nachipanga no kuchipanga fuse, kuchipanga chinthu chimodzi. That's why even producer wanga timati kakhala timapanga nyimbo, iye somadabwa kuti where are these ideas coming from, because ineyo ngati kunali oyimba amene ndimakhala ndikwa ndakhala ndikwasatira mala kunoko, anali Wambali ndipo Banda, eh? Ndioyimba amene ineyo mwaiwo ndimaphunzira kupanga create, creation ya chinthu, kuchipanga, kuchisadabuza, eh? Kuchisadabuza chinthucho. Ndiye muone oyimba amene ukuti ndangati amene amakonda umalako nomuva kuti amalakisa zoti amenso ndoyimba, amatenga ngati sanali anthu oyimba, chifukwa kuti dziko limene tikukhala ife panopo ndoti limadana ndi zinthu zabwino, limafuna trash. Manipesa chimwe? Yeah, silimafuna trash. Kula anthu akuyimba ndithu nyimbo Sakuyimba. panopa. Zimene akuuza ndikuti nyimbo 10 singatuse siku limodzi. Ife Ena timapanga kumatulutsa nyimbo ife 10 timapanga tsiku. nyimbo imodzi mina mwezi, one song. Osati zimakhoti zikuvuta. Ah, Zimakhoti we nyimbo nyimbo yamba verse 1, we want perfection. Even bassline ija ndimatha kuimba ka 20 bassline, kumenya bassline kuti no no suchi sinayimbe bo, tibweze. So tikukamba kuti nyimbo zituluka liti mukuti? And by the way, ndizingati? Nyimbo panopo tatusa nyimbo, tikuti album tikuti Journey of a Legend, Lambani Dube, yeah? It's con, muli nyimbo about 100 nyimbo. Album? Eh? Eh, ndiye ndimene chita nzoti ma album achakhapo 10 yet tizatuse, koma ndi Journey of a Legend 1, Journey of Legend 10, la Journey of Legend 2, Legend mpaka 10. Nyimbo zimene zizi ndikuzitusa cholinga chonena kuti komanso muli EP ya rap, muli gangster rap, kwa mafana amasiku ano akumayimba mphali za rap, akumaona ngati ife akuluakulu ife sitimayimba rap, amaona ngati amatha rap ija iwo ni madolo, pomwe ife tinali anyake ma gangsters. Inu mumayimbapo rap? Oh, mesa yonde nali dolo ma rap and ragga, makhazikana usewa. Koma no, inecho kuti ine ndasankha conscious reggae for ine mazoti reggae, chamba cha reggae chimakhala ndi message. Ndiye ndayimbira rap kuti angoziwa kuti ichi ndala ichichi si size. Tikamapanga zinazi, tikamazungulira zungulira ukoko, koma tikafika apa apa pali Lambani Dube. Ine ndimakhulupirirabe kuti munthu ngati oyimba uli kumalawi kuno, nyimbo zako zikuyenera kuti zidziwike, tizizimva, uzipita mmashow. Vuto. Koma inu mumapita olo mmashow munapanga organize? Mashow sindimapanga organize, for inebe ndimaonabe kuti mashow aku Malawi amapangidwa mwa umphawi, so amafuna kuti anthu azipempha. Mwamva amwene? Oyimba kumalawi, kuti ine oyimba kwa kumalawi amene mungandiuze panopo kuti amakhani ndalama bwinobwino ni ndani? Kula Lucius Banda, iye zikukhala ngati zikuyenda kumene. Zikuyenda. Eh. Okay, Lucius Banda amba kuimba liti? Pakanthawi ndithu. Pakanthawi eti? Okay, ndiye ndikuuzenso pano chimene chimachitika ku Malawi. Ku Malawi kulibeko business ya music. Ndizaunama, chifukwa kuti kumalawi kunoku anthu akumalawi saziwa kusapota zinthu zawo. Saziwa kusapota zinthu zawo. Mati soso mukuatchula abweza ndi majeti kuyamba amene amba kuimba mucha bweza kuyenda mwambamu kupita pa show pa wafaya, eh? Koma woyimba kumalawi amangotchuka ulere, chifukwa kuti Amalawi si anthu okuti iwo ungamatengere kuti ungagwirirawo ntchito. Amalawi ndi anthu ansanje, safuna kuona chabwino chili mwa munthu wina wake. Malawi matha umwe iwe pano kuti kumacheza mwakusekerera, ine mwakusekerera, koma ano ineyo zimene ndikutanthauza panopo si zimene ndikukamba pakamwa pangapa. Unless you have got some, we have got a friend, Lamban Dube, who can tell you the truth and love you for what you are. Koma ano ambiri amakhala, hey, amwene, hey, maminyapo, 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 kwaona munthu akhala kumalabada kaya kuti zimbuzi zokumba, koma ndoyimba, eh? Oyimba matuka wanje. So in other words, you are saying kuti kumalawi kuno kuimba kulibe phindu? Kulibe phindu, chifukwa chokuti Ndiye inu mukuyimbiranji? Iyayi, inetu I'm a gifted musician. Sinabwere kuzayimba chifukwa cha makobiri, ndi mphaso. That's why writing ya song, writing ya nyimbo zanga, ine what I'll do is I'll compile some songs for you. Ndifuna ndikupase, ukafase, uzikamvera ka uzikamvera siku limodzi limodzi ka pamene uzathera kwa nyimbo 30 zo, uzabwera uzandiuze kuti nyimbo zako muli china chake chimene ndachiona chimene anthu oyimba samayimba zimenezi, because Chani chimenecho? Lyric content. Ine ndikamayimba chinthu, ndikamayamba chinthu, umfunse producer wanga, ndikamayamba nyimbo ndimayamba ndi mawu. Ndikamba ndi mawu, mmabwera bassline mutumu. Mukabwera bassline, drum imabweranso mutu momwemo. Ndikapangana nyimbo samavutika, ndimauza, "Okay, gwira pakuti, gwira pakuti, panga chakuti, panga chakuti, panga chakuti, trumpet kwenda choncho, harmonize yake muipange chonchi," because nyimbo zimachita kubwera. No, ngati it's a gift, sizimabwera foti ndamva kuna kweke nyimbo ndifuna kuba. So ena amaba nyimbo? Amaba nyimbo, oyimba ambira kumalo ndokubadwa nyimbo. Amaba kuti? Si ma artist, ndi maujeni, ndi ma singers. Hey, you know there's a difference between an artist and a singer. Ma artist nachina wambali kandawira acha, achina Popanda, Joe Gwaladi, achina Alan Namoko, achina Michael Eckhart, those are artists. Ena wasema kuna mizi na mbili. Ana ana panopa akuoneka kuti ayi, apita patali kwambiri akuimba ndithu Sana apite nyimbo. kutali, apita Ayi, tikumaona apita ana. Kutali, apita kutali kumalawi kunoko. Tikumaona ulo ma views, ukamaona ulo pa Ma, ma viewers don't viewers pa don't, YouTube viewers paja. don't give you money. Koma imaonekabe kuti anthu akuzitsata nyimbo. Tu anthu ajamata kumakusatira kumalawi. Chimene machita chokuti ma artist oziwa kuimba ngati ife. Ino ndoza kuimba. Ife timatha. Kuti paja mumayimba chamba chanji? Timatha. Chamba chanji? Timatha zimene. Chamba chanji? China chilichonse ine ndimamenya chilichonse chamba, olotatu zoti ndikuimbira kwasakwasa. Makhala ngati mukuimba reggae, pena pake munabwera pano ngati wa reggae bwinobwino kumalawi kuno, iyayi, Iyayi, wa ife reggae. timayimba china chilichonse chamba. Khala ngati ku reggae kuti zidakhala ngati kuti zavuta, basi kena kungoyamba kusakaniza. Music yetu ine ndimayimba roots every time, koma ndimayimba chamba chilichonse imene ndingafuna kuimba. Koma reggae ija munakhala ngati mukuyithawa bwa? Palibe amene angandipose kuimba reggae kumalawi. Kumalawi Ndipo kuno? kumalawi kuno sunatuke artist ngati ine. Awo atafuna chonchi azakumba kumba, azakumba mpaka pasi ka 200 million meters, sazapeza artist ngati ine. Kodi paja ndinu rasta? Yeah man, more than rasta. Eh, more than rasta. Koma fodya wamkulu yuso mmachita? Fodya su rasta. Eh. Eh, fodya su rasta. Su rasta. Eh. Koma mmachitanso? Fodya su rasta. Inde, zoona. Ndiye ino muphatiza bwanji rasta ndi Yeah, fodya? ndilumikiza pena pake. Okay, nthawi ndifunsani inake. kuti Koma kuti mmasuta kapasi mmasuta? Mmasuta? Ayi. Simmasuta, ndoipa. Ayi, chamba ndiye bwino kwambiri. Munasutapo? Eh, kwambiri. Mmasutabe? Ayi. Chifukwa chani? Panopo chimene chiyo nchokuti I changed lifestyle yanga, sinaisintha, naipanga overhaul. Eh, naipanga overhaul life mowa, fodya chiyo chimene chimaononga, chimampasa munthu busy, nasiya. Zimapatsa busy zozo? Eh, imapasa busy, chiyo chimapasa busy fodya, zinthu ngati fodya, mowa, chilichonse chimapereka busy, because ineyo target yanga Ndikutumikira Jehovah. Sikutumikira anthu. Kuti ya. Mmatumikira kuti mwanena kuti mpingo wanu muti ndi chani, love, chikondi? Koma Mpingo kuchechi wa simumapita? Kuchechi tu, kuchechi sikuchechi, sikuti chikondi. Simazoti anthu ambiri amapita kuchechi, aneba awo ali ninja, kukatenga ndalama ukampasa mbusa. Ndikulakwitsa? Kulakwisa, kulakwisa munthu. Mbusa adya adya cha Mbusa adya chani iyeyo? Umene amayamba kuchechi amatamba chani? Mbusa wopanda Mwina business. kuti akadyeza mkachisi. Mbusa amakhala wopanda business, koma amapeza kuti anthu amapeza kuti mwina akulepha kuti mwina athandize neighbor wawo, apita kukapereka ku church. What you have to do is help your neighbor first, go to church and pray. Tsogolo la kuimba, tsogolo lanu loimba, mukuliona kuti lilipo bwino bwino? Ah, investor, investor sakazi okoloiba. Kodi Posa ndiyamba kuti ndizikathandiza noimba zeni zeni. Kuwathandiza oimba? Oh, kwathandiza. Ndi chani? Amabida kunyumba kwa ndi bread and zabwino, pa stage akuoneka bwino. Oimba mwana kuti amavala ngati amphawiro. Ndi kuwathandiza? Hey! Muzikapeza Ah, kuti no, we are doing something. We are working on something. Ndinda? We are working with my producer, with my friends, with my partners. We are working on something. Kuti mutane? We want to kubwesa kuti music ije izapindulira anthu. At least atha kumaona kuti ineyo nimayimba, eh, woyimba sangamafe ni njala, koma ndoyimba. They can come to the company kuza kuti amweni tapiseni ndalama mwa mwa mwa. Pomwe panopo ndikuze kulibe promoter mwa kuno kwa amatapisa anthu ndalama daily. Inu mufuna muyambitse zotapitsazo? You have to employ anthu, sumango atenga foto kwafuna kuna mango kuti utata ma festival datu kuti atabwera. Kodi ma festival aja nthawi inake zinapezeka mpaka nthawi ndithu, koma iyayi, ine ndikukapanga nawo uku, iyayi, dzina la muti Lambani Dube la lapezeka ma poster bwinobwino, kenaka a few days later ine ndatulukamo. Zenjani? Ife timadana nzopusa atu, ife si anthu opusa. Munali mutagwirizana I bwinobwino. told you kuti I'm Lambani Dube. I represent music kumalawi kunoko. Yeah, zopanga represent. Ndimapanga represent music. Anakusankha ndani? Palibe, ndimaziwa ndekha. Foti anthu oyimba makhawa ma principles. If you are a singer without principles, you're not a musician. Munazituluka ifo ya kunali show ina yake kandi kumangochika? They Kuti didn't comply with my intentions Mafuna and my chani? abilities. Mafuna chani? I owe no man no obligation. Ndiye munthu ina ake sudanga kuchokera kwa kumafuna mundipusisa ine. Koma amene mapanga piye ma poster Baba, muja, simunali mutagwirizana bwinobwino? Ndinati investor, investor si munthu amasewera kuti ungangotengera zachisawawa, mamuona ngati ndi zoba kuti ukamuze. Afana osewa amene akuyamba kudya ndalama papa, anayamba kudya ndalama ndamba kuzidya kalekale. Koma tsono nyimbo zanu ndeno mukupindula nazo? Nyimbo? Hmm? Iwe, investor apande kupindula. Kodi iwe uziona kuti munthu amene ayambisa banki, zinakhala bwanji? Anayambitsa bandi? Ayi, anayambisa banki. Kuti Banki. kukhale mabanki nokuti azenga ndalama za anthu azisunga, anayambisa bwanji? It's high time musicians think of investing in their brains, not being puppets of to somebody. A Lambani Dube, nyimbo zanu, olo inuyo ngati munthu, timadziwa pena kumakhala zina take tochitika tichitika kati mautsi, nyimbo yanu pali mone inawinapo Amapanga sanje nanga kumwa kuno walipanga ndiponso kuimba nyimbo zangu osapezeka Ayi, paoni. ayi, Sizasanje zimene. Koma zina zimafika poti Ndizasanje. Zimafika poti ovota Ndani kumwa kuno, ndani kumwa Koma kuno? ovota amakhala anthu omvera. Ndani kumwa kuno anga ibereka? Anthu omvera ndi amene amavota, ndese amakuvotera ndi Nanga popeza anthu omvera ineyo samapanga nawo zamawo dzidzichi, anakha kuti ndinakha kuti Inu mwadziwa bwanji pese nyimbo zanu munena kuti Ine ineto ndikuze madala chimene machita, ine sindimakakamiza zinthu because I'm an investor. I'm too wise for a little country like Kodi Malawi. Investment iyi mukuyika kamera, mukupanga invest ndi chichi China chimene chili mukupanga? chonse, come around me. Chani? Take a drive around me, then you see what I've Ma invested. investments ake ndachi? Ubwere woza kuti ndizakupasanso petrol waulere, gamoto yaulere, undiwoza kuza tiye uzoona tiye tiye ehe tiye see Ma you see. investments ndi chani? Anji? You have to invest kumapanga chinthu chimene kuzoti iwe chimene umachikonda, eh, muchimene umachikonda panga invest muchomwecho. So mupanga invest chani? Muchili chonse chokhuza music, eh, chili chonse chokhuza music ndi zimene ndikupanga panopo, because singamangolimbikira kuyimba yayi. Kuyimba nkopanda phindu kumalawi, kuyimba nkopanda phindu kumalawi. Ndikubwerezanso, kuyimba nkopanda phindu kumalawi. Anthu sakudya kuchokera mkuimba kumene? Ah, ino oyimba kuvutika. Kwani mmapita kuma show? Kwani ife timapita ku show to anu ka show malipempha ma drink? You know, it's not Koma easy. koma anthu kumamva kumaona chonchi kuti mukuwanyoza chonchi. Alibe ntchito, azimva chilungamo mesa azizo aziyamba kulimbikira. Kuti anthu ndosa kulimbikira fo simauza chilungamo. People are, not, are failing to do things because you don't tell them the truth. Anthu kumauza, kumamasula, chilungamo chimamasula. Akundiuza kuti nthawi yatha. Nthawi yachani? Ya program? Ya program. Panga ifike 2 hours, anthu aonere. Akundiuza kuti nthawi yatha, koma komabe mwa mwambo wake, Ndikudziwa zoti mwayankhula kwambiri. Ndikupatsenibe mpata wopereka mawu anu omaliza, 1 minute. Mawu omaliza ndikuti ma artist akumala msamalole ma promoters umakupusisani. They have to give you good monies. Fight for what you're worth. Osama maziziwa value. Lambani Dube knows his value. That's why he doesn't accept zizopanda ntchito. Ndiye inunso amakuwuzani kuti tiye mwa show muzichaja mitengo yomwe kuti iyi mtengo ndikukagula galimoto. Don't sing and foot. What for what? Kodi inuyo mwati kuma show simmapita? Nkhani yake Ah, ndi ine imene show ndimapita ulere, ngafuna kuyimba show ndimapita ulere. Olo kuma blacks Ukayimba ulere. olo ku kwa matafika ndimapita ulere. I use my own fuel, I pay the bands. Ma blacks samakulipirani? Sanga ndipira ndipira zenga ndalama. Abe ndalama. Azenga kuzota ndipira. Kuna chinanjiro mese I'm a ndazama. big I'm a big artist. Mukuwanyoza pana chinanjiro. Sindikwanyoza. Ndinena kuti alibe Koma ndalama. azenga ndalama zondipasa ine, ndalama zitenga kuti? Ndizimene ndikufunsa. A big artist like me. Eh? Kodi muli ndi manager? Manager wachaniso. Manager wanga ndiyala bobo. Itimapanga two basi. Producer ndi manager. Producer is my manager. Omamvana bwino fa akulu ondofatsa. Omamvana bwino bwino. Ndifake timagwirizana, fika ti iyeyo kuti akumane ndi artist opepera sizigwirizana, mazoti apapa Toshi akati mwakuti ndi mwakuti. Toshi ndezi tizonso. Eh? Toshi ndezi. Pachatu bamwanga anapita Toshito, biological fa auje ndani, step dad anapita Toshi ndamene andiyang'anira. Peter Toshi yemwe wa ku Jamaica? Eh, ndamene andiyang'anira kuti ndikhale fana kuti oona kuti alito Kuti fana salola zopepera. munakumana naye kuti Peter Toshi? Umvera nyimbo zake basi. Eh, mandipanga guide kuti mphanga, eh, anthu ndotere, anthu ndotere. Peter Toshi yo? Eh, anthu ndotere. Amanga guide wow. Through his music. You have to listen to Peter Toshi. Munthu awamvera Peter Toshi sakha munthu opusa. Oh. Ayi, sungapusise, kumampusisa, kumamunamiza kuti ndi wandalama, amakuza akunama ati ulibe So ndalama. Peter Toshi anali bambo anu? That's my dad amene andiyang'anira because ine I grew up without my father. I grew Okay. up only with my mom. Ndakuthokozani kwambiri, Alambani Dube, chifukwa chobwera. Umakwanira wewe, ndiwakuti ndiwakuti. Tikatero ndiye kuti tatsirizanso zonse zimene tinabwera nazo mu program imeneyi ya Tikudziweni pano pa Times. Lero timacheza ndi oyimba Limbani Banda. Pano akuti anasintha dzina lompatsa makolo lija, akuti ndi Lambani Dube. Ine dzina langa lenileni londipatsa makolo anga ndine Alick Ponje. Ndikuthokozeni kwambiri kuti munali pamenepo kutsatira program imeneyi ya Tikudziweni. Mwakoma nonse. Living in Africa has been oppressive, cause too much of natural resources and we prefer wars and poverty. Tell me why Africa's still in such a trouble. Tell me why poverty still such a struggle. Tell me why Africa's still in such a struggle. Tell me why poverty still such a trouble. Oh, plotting on the youth and telling them the truth. Teach them about lies and delusions. Politicians, them are hypocrite in luxuries, while everyone else is living in a poverty. You tell them children, them hold up the future. Why you silent about them opportunities? No better school, no better fees, no better books. And them suffer to get what they want. No better schools, no better clothes, no better shoes. And them can get proper education. And when them sick, them find no lives in hospitals, while everyone else are suffer. Everywhere you go, you find political violence. And them say some fruit of a democracy. Everywhere you go, you see them fighting again. And them say it's a fruit of multi-parties, tribalism, nepotism, greed and selfishness. Planting them a root in Africa. Tell me why. You gotta tell me why. Africa's still in such a struggle. Tell me why. You gotta tell me why. Poverty's still such a struggle. Tell me why. You gotta tell me why. Africa's still in such a trouble. Tell me why. You gotta tell me why. Poverty's still such a struggle. History has been told, me say everything be said, but nothing is working off here, black man. Coming up from selling our own black people, we went on to sell our own precious land. Oh, fighting independence and fighting for our rights. We sold our pride and got divided. Fighting independence and fighting for our rights. We lost our pride and got divided. From us revolutionism, independence and democracy. But Africans are still living in a poverty. Leaders getting in, Mr. Leaders getting out. But nothing is working out for your black man. Greed and selfishness in our leaders. They don't care about the poor black man. They only care And selfishness in our leaders. They don't care about the rest of us. No better homes, no better rest, no better drugs. And we suffer, forget what we want. No better rest, no better drugs, no better homes. And we suffer, forget what we want. Tell me why. You gotta tell me why. Africa still in such a trouble. Tell me.